الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد. وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وبأولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات. يا والي الحسنات قاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. ومحبة الله ورسوله. Tuh, halaman 67 di bawah, di tengah. Sebagian dari cinta yang hukumnya wajib diandak di dalam hati, yaitu adalah mahabbatullahi wa rasulih, mencintai Allah dan Rasulnya. قال عبد الله بن سعد في بهجة النفوس، عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Nabi bersabda, ثلاث, ada tiga macam. من كن فيه, apabila kita ada di salah satu yang tiga itu, وجد حلاوة الإيمان, maka kita akan memperoleh manisnya iman. Pertama, أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Itu yang pertama. Jadi, bahwa kita baisi pahatian mencintai Allah dan Rasul itu melebihi dari mencintai selain keduanya. Itu pertama dulu. Jadi bila kadada pahatian kita nang kaya itu, tuh kadada harapan merasai manisnya iman. Ada kita bisa cinta lawan duit, lawan bini, lawan anak, tapi kalah dapatnya mencintai Allah dan Rasul. Nah, ini maandak kedudukan cinta dengan Allah dan Rasul ini kada kawa sempurna kecuali dulu paham-paham pelajaran sifat 20. Jadi cinta lawan Allah cugat. Maksud cugat di sini bujur etikat. Jadi bila kita sudah bujur etikat, itu sudah dianggap mencintai Allah. Imbah nitu hanyar mencintai Rasulullah dengan cara mutabaah zahir dan batin. Nah, bila dua nintu ada, maka disebut kita sudah mencintai Allah dan Rasul melebihi dari segala-galanya. Itu pertama. Yang kedua, وأن يحب المرء, bahwa seseorang tadi mencintai siapapun, لا يحبه إلا لله عز وجل. Tidak mencintai akan siapapun, melainkan cintanya tadi disebabkan karena mencintai Allah jua. Misalnya ulun mencinta lawan bini, maka mencintai bini nintu sebabnya nintu nah kenapa? Karena dasarnya tadi karena badahulu ulun mencintai Allah, hanyar mencintai bini. Maksud badahulu di sini, ulun mencintai bini itu karena disuruh Allah aja. Dan mencintai anak, nang kaya itu jua. Jadi nang kaya ini asalnya hukumnya lah. Jadi hukum cinta nintu asal muasalnya mubah dulu, supaya kita mudah memaham dulu. Jadi cinta lawan manusia ni secara umum hukumnya mubah. Boleh aja kita, tasarah kita aja. Arti tasarah kita tuh manusiawi cinta nintu. Nah, kaina ada cinta tuh yang asalnya mubah jadi makruh, yaitu mencintai harta benda dunia. Nah, itu makruh hukumnya. Karena makruh ini pun bisa berubah jadi haram bila kita salah cara mencintainya, lalu jadi haram hukumnya. Misalnya cinta dunia nih, sampai mamalarakan lalu jadi haram hukumnya. Amun cinta yang sakadarnya aja, itu sudah makruh. Tapi kalau cinta biasa lawan manusia, lawan anak, lawan bini, hukum asal tuh mubah. Arti mubah ini tasarah kita aja, artinya manusiawi aja tuh asalnya. Nah, imbah nitu pulang ada cinta yang menjadi bapahala. Cinta anak, cinta bini jadi bapahala. Asalnya kan mubah lo itu. Cinta lawan kawan asalnya mubah. Cinta lawan tetangga atau lawan siapa asalnya mubah, tapi jadi bapahala, jadi hukumnya sunnah. Apabila didasari oleh disuruh atau karena Allah cintanya. Karena kita misal bisi bini lah. Nah, Cinta lawan bini asal muasal hukumnya mubah. Cuma karena kita disuruh mendidik, disuruh maarahakan supaya baik, disuruh apa, menuntun supaya bagus. Nah, maka mencintai bini supaya sama-sama masuk surga, lalu yang kaya itu tuh disuruh oleh Allah. Maka gawian kita mencintai bini supaya sama-sama masuk surga menjadi hukumnya sunnah ngarannya. Kada lagi mubah. Kawan kah misalnya kaya itu jua, asalnya lawan kawan ini cintanya mubah-mubah. Apa artinya, boleh-boleh aja tuh, handak cinta, handak kada, kada masalah. Tapi kalau kita lawan kawan ini supaya inya bagus, supaya masuk surga jua berataan, maka cinta lawan kaya itu tuh jadi sunnah. Nah, kalau cinta pang bukan karena kada kaya itu, misalnya cinta lawan duit, lawan apa segala macam, itu jadi makruh hukumnya. Maka bila makruh ini bisa taka haram tuh. Nah, lah di antara cinta-cinta yang ada makruh, sunnah, sunnah apa tadi? Mubah, ada cinta yang hukumnya wajib, yaitu mahabbatullahi wa rasulih. Nah, mencintai Allah dan Rasulnya itu kada mubah, kada sunnah, tetapi hukumnya wajib. Maka kalau di hati kadada kecintaan lawan Allah dan Rasul, kita tuh badusa, badusa saikungan dari ujung rambut sampai ujung batis. Badusa. Jadi ka hulu bajalan mambawa dusa, ka hilir bajalan mambawa dusa, ka kalambu guring mambawa dusa, gara-gara kadada maandak cinta lawan Allah dan Rasul. Nah, maka kaya apa cara cinta lawan Allah? Caranya satu haja, bujurakan etikat dulu. Setelah etikat kita bujur, arti bujur etikat itu diakhiri dengan sebuah kalimat la haula wala quwata. Itu bujur sudah etikat tuh. Jadi panjang prosesnya. Belajar sifat 20 sampai ke ujung-ujungnya dengan ucapan memuji Allah, la haula wala quwata. Bujur sudah etikat. Nah, imbah nintu setelah etikat bujur, tuntung mencintai Allah, kita disuruh mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatu rasulihi. Kaya apa cara mencintai Rasulullah? Mutaba'ah zahir dan batin. Maka orang yang mutaba'ah kepada Rasulullah zahir dan batin, sempurnalah cintanya kepada Allah. Nah, sempurnalah cintanya kepada Allah. Nah, itu maksudnya lah. Yang kedua, itu pertama. Jadi sebenarnya bagiringan ilmunya. Jadi kalau kita kada pernah belajar sifat 20, kada bujur-bujur menghayati, kada batamu lawan Siti Nur Hidayati, nah, maka kada kawa jua kita menyempurnakan cinta dengan Allah dan Rasulnya nintu. Yang kedua, wa yuhibbal mar'a, kita tuh disuruh oleh Allah cinta lawan siapapun sebenarnya. Tapi cinta yang mengajaknya masuk surga, gitu nah. Nah, nintu. Lalu orang ini cinta lawan Allah, la yuhibbuhu illa lillah. Tidak mencintainya karena memang disuruh oleh Allah supaya sama-sama masuk surga. Kalau ada cinta di hati kita nang kaya itu, misalnya melihat manusia nih bamaksiat, asa maras kita, mudahan dianya diampuni dosa-dosanya, mudahan dia dapat hidayah. Namun kaya itu perasaan kita, itu cagar mendapat manisnya iman. Tapi kalau kita melihat manusia tadi bamaksiat, langsung kita menyumpah-nyumpah, walaupun di hati, menuju neraka seikungan ja. Nah, itu tuh kada mau nang kaya itu, kada bujur. Berarti kada bujur-bujur mencintai Allah ngarannya, artinya kada taat lawan perintah Allah. Jadi boleh kita cinta lawan siapapun, wan yuhibbal mar'a, tetapi la yuhibbuhu illa lillah. Mencintainya tadi semata-mata karena menghendaki supaya inya dapat salamat jua di akhirat. Nah, itu maksudnya lillah di situ. Yang ketiga, wa ay yakraha ay ya'uda fil kufri kama yakrahu ay yuqdhafa fin nar. Nah, kita tuh beisi perhatian kada katuju melihat orang yang sudah baiman timbul ampih baiman lawan Tuhan, kita kada katuju. Melihat bini misalnya sudah bagus akhlaknya, mau bersifat pemurah, timbul pamalar, kada katuju kita. Melihat bini misalnya bagus menutup aurat, timbul betilanjang misalnya. Nah, kada katuju jua kita. Apalagi orang tadi atau bini jingin lah, bini anak misalnya, atau kawan siapakah, asalnya bagus, melihat inya kada bagus akhlaknya, kita kada katuju. Kada yang happy itu kita melihat, kada. Nah, maka bila kita bisi perasaan nang kaya itu, melihat orang Islam yang asalnya bagus timbul kada bagus, kita kada katuju nang kaya itu, itu pun cagar kita mendapat merasakan manisnya iman. Jadi tiga nitu nah. Nah, yang diandak di hati, mun handak dapat manisnya iman lawan Tuhan. Pertama tadi, bujur-bujur mencintai Allah dan Rasul. Yang kedua, mencintai manusia karena disuruh oleh Allah supaya sama-sama masuk surga. Nah, yang ketiga, kada hakun banar, kada katuju melihat ada orang yang barusak kalakuannya. Nah, itu. Maka mun perasaan tiga macam tu ada di hati kita, kita cagar diberi oleh Allah manisnya iman. Maka kawa dipadahakan di sini, orang yang baiman tu tabagi dua. Itulah, yang baiman lawan Allah tabagi dua. Pertama, ada yang merasakan manis lawan iman nintu, lalu rasa untung banar, rasa nyaman banar lawan yang iman yang di dada nintu nah, yang kada yang rasa malayang, ada lagunya lo rasa malayang. Nah, yang kedua, ada yang orang kada merasai rasa manis iman. Inya baiman ai lawan Tuhan, cuma kada merasa manis lawan iman nintu. Cirinya, inya lebih senang dengan yang selain iman kepada Allah. Nah, inya lebih senang lawan itu. Betamu lawan anak contohnya nah. Betamu lawan anak, hanyar betamu, bulik sekolahan kah apakah? Atau bulik bejalanan kah inya, yang ditakunakan, mana duit semalam tadi jar, balik jar, ada kah besisa? Mana angsurannya? Nah, itu kada bujur nang kaya itu. Jadi bila kita pamulaan betamu anak tuh, mun kita maamalakan yang tiga macam ini, kita takuni nyawa tadi juhur sudah lah sembahyang. Kaya itu ditakuni. Magrib, capati bulik ke rumah dulu, jangan dilihatakan magrib samagribnya. Nang kaya ayam kalunyukan. Nah, nang kaya itu. Itu yang bujur-bujur baiman. Kita kada hakun anak kita tadi terlibat pergaulan yang kada bagus. Nah, kada hakun. Handaknya kita anak ini bagus. Nah, berarti ciri orang tadi baiman lawan Tuhan ngarannya. Ada orang yang kada tahu-tahu nang kaya itu. Inya katuju anak nini misalnya nilainya tinggi di kelas, katuju banar. Kenapa garang? Supaya dipuji, supaya nyaman ditulis di pecibuk, anakku juara satu. Nah, itu termasuk kada bagus. Tapi bila anaknya kada penyembahyang, happy-happy aja kuitannya. Santai aja, kada pernah menegur. Nah, ini tasalah nang kaya ini. Yang dimaksud orang yang kada merasakan manisnya iman. Nah, apa efek depannya orang yang kada merasakan manisnya iman? Nah, di dalam ini ada kitab, ada pulang tafsirnya, sarahnya ada pulang. Nah, jadi ujar sidin, orang yang merasakan manisnya iman waktu di dunia, iman lawan Tuhan tuh nyaman banar. Itu ciri kita masuk surga langsung, kada behisab, kada pernah transit di neraka. Itu cirinya. Sedangkan orang yang kada merasakan manisnya iman, kita nih beiman ya lawan Tuhan, takuni aja siapa Tuhan nyawa, Allah, beiman kada, beiman banar, tapi rasa kada nyaman. Rasa kada nyaman baca salawat, maambil ai ka tasbih, gonol kaya bigi keminting tasbihnya no aja. Maambil ai, nah besandar. Sakalinya teguring. Indah musti handak 100, belum 100, sakali bangun sudah 100 ja. Padahal belum lagi ini. Hah, taguring, rasa kada nyaman beribadah tu nah. Itu ciri kita kada menikmati lawan iman kita lawan Tuhan. Maka orang yang kada menikmati imannya lawan Allah, ciri masuk surga jua, tapi kada apa, kada langsung masuk surga tuh. Betamu dulu lawan bubuhan Abu Jahal, bubuhan Fir'aun, barang ha, mambil barakat besesalaman dulu satutumat. Tetapi untungnya karena imannya ada, la yakhlud, kada kekal di neraka, kada kekal di neraka. Tapi bebakas, ciis adanya di sini, ciis tulisannya. Nah, nintu ada bakasnya. Jadi kita asa supan-supan jua pang. Ada kalo kisahnya dalam kitab Usburiyah ya, kalo yang pandudian masuk surga tuh pian supan masuk ke surga. Orang sudah di surga habis berataan. Inya kunyuk-kunyuk di muhara lawang surga. Jadi ujar malaikat, lihatakan situ, lihatakan situ. Kunyuk-kunyuk, masuk kada, masuk kada, masuk kada. Asa supan, kada masuk. Sakit tuhuk disiksa, handak jua merasai nyaman di surga, masuk supan. Ada juakah tempatku, ada juakah tempatku jar. Nah, itu orang yang paling pandudian masuk surga. Dah, ini jangan kita ya kalo. Tapi ujar dalam kitab tuh, orang pandudian masuk surga tuh dapat wilayah nang kaya empat buah negara di dunia nih. Luasnya tuh. Handakkah pian? Ulun kada hakun empat buah negara tuh. Berarti cagar pandudian masuk surga tuh. Wa sahabatihi. Nah, wa mahabbatu sahabatihi, kita sanya, dan mencintai sahabat-sahabatnya. Jadi sahabat Nabi ini tuh banyak. Ada yang afdal, empat orang. Yang pamulaan dari di antara yang empat itu paling afdal Sayyidina Abu Bakar, lalu Sayyidina Umar, lalu Sayyidina Utsman. lalu Sayyidina Ali. Lalu yang 10, yang 10 itu termasuk yang empat tadi sudah, enam sisanya yang dijanjikan masuk surga. Lalu setelah itu yang bubuhan perang Badar dan seterusnya. Nah, seluruh sahabat tuh seikung-ikung pun kada boleh kita benci lawan sahabat nintu. Tapi wajib hukumnya mencintai. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba," nah, ini Nabi madahi lah, "Man ahabba jami'a ashabi," barang siapa mencintai seluruh sahabat-sahabatku. Nah, tu jami'a tu seluruh, kada batinggalan. Karena pian ada kena mendangar mun umur panjang, atau pian sudah mendangar ada orang yang mencaci-caci para sahabat Nabi. Bahkan yang dicaci ini sahabat Nabi yang utama. Nang kaya Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, padahakannya berhala Quraisy. Nang kaya Siti Aisyah, padahakannya pelacur. Ada kena tu pian batamu nang kaya itu pian. Mun pian cangkal, bisa sudah batamu salakun urang ini tuh. Nah, itu bubuhan Syiah. Jadi pian hati-hati. Bila pina cagar mencaci para sahabat, nah, jangan terlalu parak-parak ja, itu orang yang dilaknat oleh Allah. Nah. "Man ahabba jami'a ashabi," barang siapa mencintai seluruh sahabat-sahabatku, jar Nabi, "wa tawallahum," dan mau mengikut mereka. Nah, mau mengikut mereka. "Wastaghfara lahum," dan memintakan ampun untuk mereka. Di dalam doa kita masuk sidin, para sahabat tuh. Kaya baca salawat tadi. "Wa ala alihi wa sahbihi," atau "wa ashabihi." Nah, itu masuk di situ. Nah, maka, "Ja'alallahu ma'i," Allah jadikan orang tadi ma'i bersamaku, "yaumal qiyamah," kaina di akhirat, "fil jannah," di dalam surga. Nah, jadi pemahamannya napa tuh? Bila kita kada mencintai seikung haja para sahabat, amun yang afdal, kurang afdal itu masih kurang lebih kada apa-apa. Itu memang sudah kaya itu kenyataannya. Ada yang sahabat yang afdal, ada yang terlebih, itu kada apa-apa, memang itu kenyataannya. Cuma kita kada katuju tuh nah. Aku ini jah mun maidolakan lawan Sayyidina Ali aja jah. Amun lain pada itu, perasaku kada bagus jah. Nah, itu kada boleh nang kaya itu. Nah, menilai-nilainya bisa nang kaya itu pian bubuhan ahli sejarah nih, baca-baca sejarah lalu mencap kada bagus. Oh, sejarahnya nang kaya ini kada bagus. Ya, nah, itu kada boleh nang kaya itu. Nah, maka orang yang cinta lawan sahabat Nabi bakumpul lawan aku, jar Nabi, di dalam surga kaina. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ikhtara li ashaban." Nah, Nabi bapadah, ini padahan Nabi ini mudah kaya curhat pang lah ini nah. "Innallaha ikhtara li ashaban." Allah sudah memilih untukku ada dijadikan orang-orang yang menjadi sahabat-sahabatku. Sudah dipilih Tuhan, maka pilihan Allah itu yang terbaik, jar Nabi nih, mamadahi kita. "Faja'ala li minhum wuzara," dan Allah jadikan sahabat-sahabatku nintu membantu lawan aku. Wuzara tu pembantu, membantu, mengganii. Ada yang mengganii lawan hartanya, ada lawan pikirannya, ada macam-macam. Sahabat ini berataan berjuang. Orang di zaman generasi pertama, yo. Nah, maka seandainya ada pertanyaan kena ujian nasional, ya kalo. Pian ujian nasional bisa jua walaupun tuha sudah. Masa generasi dalam dunia Islam nih masa terbaik tuh pabila? Masa yang di situ masih hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu masa terbaik dibanding masa-masa yang lain. Masa yang paling baik, yang paling bagus, yang paling is the best jar kita. Itu masa yang ketika hidup di situ Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka kawa dipadahakan orang-orang terbaik pang siapa? Orang-orang yang sempat melihat Nabi waktu itu. Siapa mereka? Ya sahabat. Baiman lawan Nabi dan melihat lawan Nabi. Maka orang-orang yang seluruhnya yang sejaman lawan Nabi, baiman lawan Nabi, melihat lawan Nabi, itu seluruhnya jadi bagus berataan. Nah, kenapa? Barakat Nabi. Kebalikannya pang, masa terburuk. Pabila masa yang paling buruk? Wahini kah? Kada. Pabila? Ketika hari itu terjadi hari kiamat. Itu hari yang paling buruk. Kenapa aja? Karena sudah kadada lagi orang yang bertauhid lawan Allah Ta'ala. Yang mengucap Allah banyak ai, cuma yang bertauhidnya kadada lagi. Nah, karena saking kadada yang bertauhidnya, inya lawan Allah, Allah tuh asing sudah. La ilaha illallah asing. Nah, padahal sakalinya inya handak baucap kawa ai, cuma inya sudah rasa asing. Nah, kada pinandu lagi lawan Allah, lawan Rasul. Nah, maka di hari itulah hari yang terburuk yang terjadi hari kiamat. Jadi ujar Nabi, sahabatku nintu pilihan Allah, mangawani aku, membantu aku, wa asharan, bahkan sudah ada yang jadi keluargaku. Kaya Sayyidina Umar, mintuha, selain sahabat mintuha. Sayyidina Abu Bakar, selain sahabat mintuha. Sayyidina Ali, itu double tuh, maka sapupu, maka minantu. Maka sapupu, maka minantu. Ya itu pin ada yang memadahakan kada bagus Sayyidina Ali nih, ada jua nang kaya itu, luar biasanya. Nah, kada, apalagi fa'alaihi. Nah, faman sabbahum, barang siapa mencaci mereka. Jadi Nabi ini diberi ilmu oleh Allah Ta'ala, ilmu yang akhir lah, fil awwalin wal akhirin. Jadi yang ilmu yang dahulu-dahulu sidin tahu, yang kaina-kaina sidin tahu. Ada kena di zaman kaina jar Nabi orang yang mencaci maki sahabatku. Maka faman sabbahum, barang siapa mencaci mereka sahabatku, fa'alaihi la'natullah, maka wajib atasnya mendapat laknat Allah. Wal malaikati, dan laknat malaikat, wan nasi ajma'in, dan dapat laknat manusia. Nah, kadza fi nuzhatil majalis. Wa ahli baitih. Nah, disuruh jua kita mencintai mahabbatu ahli baitih, mencintai keluarga Nabi. Qila, lalu dikata orang nih, para ulama jua bapandir, hum arba'atun, yang ngaran keluarga Nabi itu ampat. Lah, pertama Al-Hasanu, Sayyidina Hasan. Yang kedua wal Husainu, Sayyidina Husain. Ya, wa Aliyun yang ketiga, wa Fatimatu yang keempat. Jadi Hasan, Husain, Ali, wa Fatimah. Itu yang orang yang di rumah, di rumah Nabi, ahlul kisa jar kita. Artinya orang yang pernah diselindangi oleh Nabi. Jadi Nabi lawan baampat tadi Nabi selindangi. Ini jar Nabi keluargaku berataan yang disebut ahlul kisa. Nah, lakin al-muradu bidzalik, tetapi yang dimaksud ahli baiti di sini ma, yaitu orang-orang yang ya'ummu haula'i, lebih dari yang empat itu. Bukan sebatas yang empat itu. Wa dza qarabatihi sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya lebih, bukan hanya orang yang serumah lawan Nabi yang empat tadi, tidak. Tetapi lebih dari itu. Siapa mereka? Sampai juriatnya. Jadi bukan hanya yang baampat itu yang maksud ahli baitih di sini. Nah, termasuk yang sampai sekarang yang ini ada al-alnya, kalau ada Al-Aidrus, Assegaf, segala macam, nah itu. Cuma hukum asal muasalnya seluruh al-al tadi itu datangnya dari yang baampat ini nih. Asal muasalnya tuh. Nah, itu. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas bapander, ujar sidin, qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah bersabda, "Man ahabba ashabi," barang siapa mencintai sahabat-sahabatku, "wa azwaji," dan istri-istriku, "wa ahla baiti," nah, ahla baiti tadi, dan keluargaku, maksudnya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, dan keturunannya. Walam yat'an, dan kada pernah menyakiti, fi ahadin, satu pun, minhum, dari mereka. Kada menyakiti baik dari segi ucapan, apalagi perbuatan. Wa kharaja minad dunya ala mahabbatihim, dan orang tadi sampai meninggal tetap cinta lawan Nabi, tetap cinta lawan keluarga, lawan sahabat, lawan istri Nabi. Nah, kana ma'i fi darajati yaumal qiyamah. Maka orang tadi kena jar Nabi bersamaku satu derajat di akhirat, satu derajat. Nah, ini yang diamalakan oleh guru-guru kita bahari lah. Jadi guru-guru kita bahari nintu, selain mereka nintu menuntut ilmu, selain mereka nintu bawirid, selain mereka nintu cangkal beribadah, ya kalau mereka pun mautamakan mencintai bubuhan juriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab sudah dipadahakan, karena apabila kita kada mencintai juriat Rasulullah lah, maka sudah mutlak Nabi itu kada cinta lawan kita. Itu mutlak sudah. Kenapa bisa kaya itu jar? Nya ada kitab, ngaran kitabnya Syaraful Muabbad li Ali Muhammad tuh khusus membahas masalah ini nih. Nah, ini kan sekilas saja ini ya kalau. Nah, jadi kita tahu sebab ilmu Nabi sudah bapadah jar Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Aku kutanya ilmu dan Sayyiduna Ali, dan Ali ini pintunya. Nah, maksud Ali di sini ya ahlu baitih. Tafsirnya oleh para ulama masih dekat, maksud Ali sini ahlu baitih. Jadi pintu ilmu itu juriatnya Rasulullah. Pintu ilmu. Jadi kalau kita kada mencintai juriatnya Rasulullah, kita tertutup dari ilmu. Nah, pikirakan lah ampunnya ilmu yang pamulaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, setiap manusia mawaris kada. Nah, maka siapa pawaris ilmu yang sebujur-bujurnya? Nah, ya juriat sidin. Nah, maka kita jangan sekali-kali kada katuju, apalagi mencaci atau membenci lawan juriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kena di padang mahsyar, orang yang mencintai dengan juriatnya Rasulullah ini kena diutamakan Nabi. Ini dicarii Nabi kena, dapat syafaatku jar Nabi, bahkan satu derajatnya lawan aku, artinya takumpul. Dicarii Nabi. Lawan pian lah sudah ulun teliti jua pang. Menurut yang ulun lihati tuh, jadi mulai zaman ulun bahari mulai sakulah sampai wayah ini. Nah, ulama-ulama yang mananya haja yang babarakat nintu yang mencintai habaib. Siapakah? Kada mesti harus ulama, masyarakat, siapakah? Perorangan kah, bila inya mencintai buhan habaib, mau menolongi buhan habaib, dasar babarakat pian. Babarakat. Nah, tapi kebalikannya pang, ya tadi tih.